Assalamualaikum teman-teman. Hari ini Malik lagi sakit. Sakit apa, Dek? Sakit flu, lagi batuk. Makanya teman-temannya Malik jangan minum es ya. Jangan minum es, jangan makan es krim dulu sementara, sama nggak boleh main hujan-hujanan. Karena Malik lagi makan apa? Coklat. Oh, padahal belum makan. Nggak mau makan katanya, makannya pahit. Nah, tawarin dong teman-temannya. Teman-teman mau nggak? Gitu batuknya Malik, kasihan ya Malik ya. Doain ya teman-teman, semoga Malik lekas sembuh biar bikin video yang lebih bagus lagi. Udah dulu ya teman-teman, Malik istirahat dulu. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Dadah teman-teman. Dadah yang mana nak? Dadah. Dadah.